Laban, laban. Bante, bante tayo. 'Pag nagpo-pull Putang dami yung brawler. tag dito, Brawler yung pinawal mo, sira par. yung penta. Sige, tapal, Brawler tapal. yan ba? Sige, tapal, tapal. Tapal, push. Ilang Ayan. yung ano dito? Sige, tapal, tapal. Tapal, push. Sige, tapal, tapal. Tapal, Kasing box push. yan. Lucky ang puta ng swerte. Ayun o. Oo, ayan o. Sino ba turo mo dyan? Ito? Ayaw Oo, eh. kahit sino. Kasi, di ba nag-farm ka dati? Bakit? Pag nakaka-full backpack ka dito, ilang M yun? 10M. Putang na, nakatak lahat to. 10M? O isang Weapon pull lahat? lang? Weapon lahat? Weapon lahat dapat? 10 to 15. 11, 10. Dahil mo kahit sino da. Wala nga eh. Accept. Kuha lang naman akong 10M. Ito, bumabuff po. Oh, paano ito? Ang dami nang nag-aano dito, nag-aabang eh. Bakit? Sa spot na to eh. 4.0 para maganda. Logi pilay sa'yo, boss, pag ganun. Pagod na. Pagod na eh. Gago, ba't wala akong kalaban? Boost na. Ining. Tangina yung Reke, Sprite reke, ko, reke. puro tubig na yan to. Sino nawala sa party? Yung TS natin? Ay, hindi. Oo, si Keme par. Ay, hindi, nandiyan yan. Hindi, nandiyan, nandiyan. Yung Si Dark. Darks. Ay, hindi, si Dark. Si Jid. Dark. Nandito rin. Sa SG Dark. Campus Point Ay, yung 69, no? Namimiss, oh. Si Dark. Sige. Baka tumae. Nakamute par. Pinagalitan na ni mama. Natutulog daw eh. Nakapaso yan, Busy EJ, go. ah. Sana all, nag-uubos. Base, kompleto na. Tapal, push. Wala ka nang magagawa kundi tumakbo lang. Mga brawler, dito siya ang idol. May extra kayong F. Ay, hindi. Bago na dito di si Dark par. Ayan na, Tumilit. okay na. Andito na, andito na. Hindi gago. Tara ko kung int. Tara ulo. Pa-DC-DC ka. Bahala ka dyan. Diyan ka muna sa baba. Saka muna sa baba. 20 sec na lang. Hop, check reg. Baka mapasa ang trono. Mahal naman ng IRC mo, par. 16M. 2 piraso. Masunog ka lang yan 12 hours dyan. Masunog ka lang. Siya ang idol. Yun na, nagila na. Kagi di ako nakareg. Galing. Sige, tapal, tapal. Tapal, push. Gago naman. Okay. Sabi mo eh. Mga brother. Idol. Matik. Yeah, regas lang. Regas. Regas agad. Regas, tiis. Hello? Patiis? Hello? Okay na, taramid. Dami na. Di bilhin. Butas. Eto, paano? Last year, no? Tangina, naunahan pala ako. Mali, kupal. Yung bisa. Tulak side. Tulak na. Isa pa. Sinatitay pa. Tulak pa. Tulak. Hawak ka pa. Tulak na. Nakalakate. Baba na.
Baba na, baba na, baba na, baba na. Baba na po, baba na, baba na, baba na, baba, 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 baba. Baba na po, baba na, baba na, baba na. Tara pa, dibilbag. Pa dibilbag ah. Palabag. Wala. Paling likod ulit. Likod ulit, pamid. Mid. Nasa labag, Wala. wala. Tara pa, mid. Tunok tayo. Panok po. Panok na. Eto, NN. NN po, tulak pa, uus pa. Sige pa, tulak pa. Angat pa. Mayroon pa sa taas. Angat pa. Dito lang sa may butas lang. Dito sa may butas. Butas pa sipor lang. Dito lang. Okay. Kaya nga, pares nga. Regas na po, regas na. Tara, di tayo. Check natin di. Check di. Clear di. Pa-OB. Ay, OB pa ano, tawag dito. Mobile QC. Kisi. Nasa mid. Wala na, tara, baba tayo, bypass pa mid. Lowest dyan. Padibili. Walking, Hydrolink. si copy. Likod, Hydrolink, ano tayo? likod. Likod tayo. Tara, likod. Paling likod. Palikod pa, tulak na. Ay, putang ina nun. Tulak. Angat na. Tulak pa. Yung tulit sa likod, yung sa gilid, yung tulit sa gilid, pakipansin. Yung tulits po, nasa gilid. Hinahawakan sila, Maro. Yung Yung asin. NYR. Tulak pa. Okay pa kayo? Okay pa. Blue nga kayo. Pag kompleto na. Tapos yung mga nasa base mag-blue. Kita G2. Dito na, G2 labas lang. Dito lang, rekas nga kami. Dali. Rekas na. Ram MH. TS. Tara, baba. Baba na, Galing Torre. mid. Dali, paling likod. Ubus pa. Sige na, ubus na. Konti lang yan. Tulak na. May magagaling pa sa ano, wala na pala. O, dito lang. Dito labas. Test, Dito labas po. Tara, okay na lahat. Tara. Baba. Pamid. Mid po. Copy. Sige, diretso kabila. Kabilang tanawan. Tulak na. Sige, mga walang kasi. Tulak kami, ano, patin. Ubus pa. Ubus na. Nagpamid yung ano ha. Ubus pa, ito pa, galing pang Sumusunod. ano. Sige, copy. Pabaraan Pabaraan na. Paling palikod, low side. Paling palikod, palingan nyo na. Sige pa, ubus pa. Dito na sa side natin. Paano nga, low MP ka na. Tapos papaling pamid. Ito sa may worker pa. Yung sosa sa likod nyo, galitin pa. Tiin pa po. Sige na, ubus na. Reset. Nice trade. Reset na po. Okay po, reset. Regas na. Wait lang. Sige, habol tayo doon. Regas. Okay na lahat. Tara, green na. Green pala MP. Gamit mo na roadside. Pala MP. Roadside. Pakipansin nyo mga nasa lata. Tulak na. Low MP side. Sige, kalat lang. Kalat. Tulak pa. Tulak. Ito pa, galing tanawan. Galing tanawan. Tulak yung Lisbon. Yung Manila. Dito lang, tanawan lang. Copy. 5, 4, 3. Tara, mid. Tulak mid. Huy, walang bababa ng elbow. Magba-mid kayo. Mid. Tulak nyo. Ubus na. Galing likod. Galing worker. Clashing sa worker pa. Sige, ano mo, dito muna tayo. Wait lang. Okay na, rekas na. Tara, worker na. Worker po, gamit road. Ay, gamit ano? Putang ina. Okay, Sige, labak. gamit, palubak. Sige, tulak niya. Putang ina. Tulak, palubak. Tulak niya. Sige, ubos na. Reset. Putang, hindi ko masabi yung ano. Ano yan? Magkano daw? Kakagamit pa yan, Awit. Aray ko. Gamit sa buhata sinabi. Nadamay pa.
Okay, request na, request na, request na, request na, request na po, request nga, request nga, request nga, request nga, request nga, request nga, request nga. O tara, green, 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 green. Green na, green na, green na, green na, green na. Pare, Ito muna, nasa ano, nasa worker, nasa worker. Kalat, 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 roadside, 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 roadside po, roadside po. Roadside, roadside, roadside. Yung legito, pakipansin. Tulak pa, Okay, tulak pa, tulak pa, tulak pa, tulak pa, ubus pa, gay, ubus pa, ubus pa. Ubus pa, ubus pa, ubus pa, ubus pa. Ano, Okay, palo, piloy. piloy, patanawan. Patanawan, clashing, tanawan, clashing, tanawan po. Tanawan, left, tanawan, left. Hawak pa, tulak, putang ina. Abis kita Sige ni pa, tulak pa yung starting CPT, Okay na, napigilan na. Sige, pale, left. Eto pa, samid pa. 5, 4, 3. Hitabol na. DB side. Sige, tulak, pa. Ubus pa, ito, nasa mid pa. Likod pa. Eto pa, galing pa, Elbow. tanawan. Pinanggalingan po. Pinanggalingan pa po. Pinanggalingan Yeah, pa. Ubus pa, gagi, ubus pa. Ubus pa. Sige, reset na. Nice heal pero na-geno kami. Okay, reset. Hauligay bago mahauligay. Reset na. Rekas pa. Parekas nga. Hello, rekas nga. Wait lang. Okay na, tara mid. Dito nga, DB. Left elbow. Tulak na. Tulak, hawak ka pa. Tulak. Gagi, tulalala. Tulak pa. Labas daw MP. Ito, galing lang MP. Nauna ko. Tulak pa. Gamit, nasa grass side pa. Galing pa mid. Clashing mid. Tulak mid. Tulak pa. Left and right. Tulak left and right po. Left and right. Tulak. Ubos pa. Baba na mid. Sige, reso lang yung mga FS dyan. Reso FS. Ito pa, mid, Mbaya. 5, 4, 3. Hitabol na po. Hitabol na. Hawak ko. Yung choco nga, pakapansin. Yung choco. Low high. Hydro lane. Ito pa, Samson pa. 5, 4, 3. Hitabol na Samson. Hitabol na Samson. Kuha lang. Sige na. Reset. Hirap mag-clash tapos nagpapaputok. Puta. Sino ba yun? Isang Geno, isang putok eh. Isang Geno. Aray Okay, reset na. Parekas. Para TS. Wait lang. TS. Tara mid. Mid. Pa-hydro. Hydro lane na. Left elbow. Copy. Ako na bala sa likod. Sige, tulak pa. Tulak na. Paling palikod. Galing likod pa. Mid. May magagaling pa sa hydro lane na. Hydro lane, butas pa. Sige pa, kuha lang. Nasa base na ako. Okay, kuha lang. Flashing kami, dumating Reset ako. na. Okay, kuha lang. Kilang. CP yung last. Okay, reset na. Wait lang. Wait lang. Okay na lahat. Okay na. CP. Tara. Mid. Mid po. Dito lang nagagalaw. Tanawan teach. Eto, hydro pala. Hydro makapal. Hydro makapal. Hydro po makapal. Hydro na. Eto pa, galing dito. Samson 5, 4, 3. Hitabol na. Hitabol po. Tulak pa. Ito pang ano, Loki. Hitabol na Loki. Kuha pa. Sige, pamid. Tulak na. Oops na. Reset. Sige, kuha pa yung mga buhay. Kuha pa buhay. Okay, reset na. Last yung ano, na namatay. Copy, Mar. Wait lang. Rekas nga. Parekas si Mar. Tara mid.
Paano nga, tanawan stage, ilalim mo na, tanawan stage. 5, 4, 3, 5, hita mo na, pakuha na yung mga yan. Kuha, angat nga, angat tanawan. Angat nga, angat. Pala yung P. Dito lang sa may ano, Galing DB. galing DB, copy. O tara pa DB, DB pala SG, DB tuloy SG. Tulak na, nakaligod. Tulala. Angat, ano, tulak na. Tulak po. Spread. Okay, Rex lang muna dito muna. Upper ko lang, wait lang. Upper ko lang. dito nasa hydro yung ano. Slide na. Copy, 5. May slide. Tara, slide. Tulak na natin, slide. Tulak na. Tulak na. Gagi, tulak. Ubus na. Oh, baba na. Tama na. Baba. Dito lang sa kalahati lang. Rekas. 5, 4, 3, taramid. Bid. MH. Pamid, tanawan, tage. Tama. Hindi, hydro lane. Saan ba? Hydro. Line P. Low MP, o tara, low MP, paling tanawan, tage. Ito, mid mo na. Blackout, 5, 4, 3, hitable na. Hitable, blackout sa mid. Sa mid pa po. Sige, kalat po. Ubus pa tayo. Okay, reset. Wala ba kami sa tanawan? Sige. Dami pa pala sa Hindi ko napansin yung tunawan. Dami pa. Loki Hindi tsaka ko ano? napansin. Samson. Reset na. Lang. Set. Parikas nga. Okay na lahat. Sabi. Tara, mid. Dito lang muna, walang gagalaw. 5, sa baba lang tayo gagalaw. 5, 4, 3, hitable na po. Kuha, kill. Nasa hydro lane, hydro makapal. Hydro. Ito pa, galing pa mid. 5, 4, 3, hitable na rin yung blackout. Hitable blackout. Tulak pa. Ito pang ano. Gagawin ano, FSO. Sakit tulak. Yung tiis Ito ba, ano pa? Samson pa po. Kuha pa Samson. Yan na po. Nandiyan na to. Tangin na, kuha pa. Loki pa mid. Pa-hydro pa po. Tulak pa hydro. Sige, reset. Pising nyo badly Okay ng ina mga setter yan, hindi ako makatama. Okay na lahat. Tara mid. Mid na. Pa-hydro lane. Ito na sa ilalim ng tanawan stage. Ilalim ng tanawan stage po. Tanawan stage. Ilalim. Ito pa, may mga umangat to. Okay, kuha yung Gael. Dito lang muna, hydro lane. Butas lang. Dito lang, walang magana. Sige, tara, 5, 4, 3. Tara, mid. Paling pa mid. Pa-DB. Umaangat ang tanawan stage. Ay, ito naman, tanawan. Etong wicked na papansin niyo, wicked. Nadibig ka na yung wicked. Nadibig ka na. Ito pa, nasa mid pa. Sige. Go wild. Sige lang. Attack. Hydro pa, boy. Yung CY pa, yung Tokha. Kuha pa. Oops pa. Sige, reset na. Tulak niya na. Hindi ka makahanap ng pwesto. Sige. Hanap pa kita pwesto. Kuha na. Si Mar yun nasa namatay Wait lang. Copy. Wait lang, wala magpapamid. Hindi tayo magpapamid. Wait lang, wala magpapamid. Wait lang. Si Mar pa. Nandiyan si Mar. Okay na, tara, green. Green na po. FN po. FN. Pamid. Pagkapasok sa mid, spread pa DB. Wala. Sige, dito lang, butas. Loki mid. Tara mid. Paling mid. Saan ba? Loki, Tara pa-hydro na. Hydro. Yun, Zayn, pakipansin Tulak na. Yung Madrid, pakipansin yung YG. Tangina, nasa likod niya. Tapos paling pa mid. Embay pa mid. Putang ina. Ata. Sabay yung report, may OB tapos may mid.
Tangina Sige, mo, reset bis. na, reset na, reset na, reset na, Hayop, reset bis. na. Hayop. Klase doon sa NN kanina. Copy. Mali. Akin yan, akin. Pati SB. Copy. Request na. Epis pa namin. Ay, TS pa. Ano ba? Setter pa. Okay na. Tramit. Wait. Wait po. Pa-hydro. Eto muna. Walang gagalaw. Putang ina, may nagpa-PU. Tara, hydro lane. Hydro lane po. Hydro lane. Nasa ilalim tanaw. Ilalim na tanaw ng TH. Hala. Tulak pa hydro. Hydro pa makapal. Hydro pa. Butas pa. Embay pa butas. Tulak pa gagi. Ubos pa. Ubos. Yung Iskara. Labas nga tayo. Labas doy. CDR na. MH City na, na tapos rin. labas na. Ayan na, ayan. Tapal mid. Tapal Ako, gago. na. Tulak na po. Tulak niyo katawan niyo. Tulak niyo. Tulak niyo. Ano pa? Tulak po. May mga nasa likod oh. Sige, tulak pa. Gagi na likod rin yan. Tulak pa. Left makapal. Left po Alam mo makapal. na, Yung mga nasa ayos na. fence pakikuha. Yung Dolores pakikuha. Ubus na. Okay, reset. Putang inang puro miss yan. Fuck you. Hirap ng tatuan Okay, yung si Ether. request na. Sino nawala sa atin? Si Carding. Okay, copy. Okay na lahat? Okay na. Tara, green. Oh, Green na. gago. Lumashoot. Green, tara pala. FN. Putang ina, Pass kinuha pa yung mid. city namin. Sige, pamid. Go mid. Left pakpal. Left po. Ilalim na tanaw stage. Ilalim na tanaw stage kayo. Ilalim na tanaw stage po. Ilalim na tanaw stage. Kalatan nyo. Kalat. Ito pa, ano pa? Loki, Samson pa. Ubus pa. Tulak. Spread kayo, gagi. Spread. Matpar. Spread pa, ubus pa. Sige, reset. Picture pa kago. Sige, kuha lang nasan yan. Kuha lang po. Sura, last na. Wala na. Aster, last. T17. Diox. Ligaya. Ellie. Ang dami. Saan kayo nagpupunta? Yan pala siya. Hindi pa kami namatay eh. Sige, reset na. Ellie yung last wait lang. Okay na lahat? Okay na, parekas muna si Ellie. Tara mid. Bit. Paloy. Putang ina, may nagpipiyo. Loy. Sagad na po. Tulak. Yung mga isa-isa, pakipansin no. Pakipansin po yung mga isa-isa, putang ina, saan kayo? Kago, nandiyan Left, kami. left side. Papalik pa mid. Pamid. Clashing mid. Mid pa. Clashing Samson tsaka Blackout. Clashing pa-DB. Pakipansin yung mga isa-isa. Tulak na. Tulak pa. Ito nasa elbow pa. Tulak pa. Labas nga tayo ng Ayun na, galing wala mid. Galimid Okay. ka pa. Paling na pamid. Mid na. Ubus pa. Standby pa. Ito pa galing pang hydro lane. Napigilan ko. Kuha na hydro lane. Tulak po na DB ko na yung isang party doon. Dali. Tulak na. Ito pang Samson pa. Loki pa. Loki muna hitable. Loki hitable. Loki. Tulak. Tangina mo, AJ, sige. AG. AJ. Ano ba? AJ? Medyo Rabal. Ba't may tangina? Sige, reset na. 2 sec ah. Request po. Patiis. Wait lang, wala pang heater. Arts, inang tagal ni Arts. Okay na. Tara na, tramid. Bit. Hydro lane. Hydro po. 5, 4, 3. Hitable na po. Tulak na. Putang ina san yun. Yung warning, pakipansin yung warning oh. Yung warning, bumabaril. Tulak. Pa-DB naman. Loki muna. Di pa hitable yung blackout dyan. Tulak na. Tapos hitable lang, blackout naman. Nag-clashing yung Samson no. Tsaka blackout. Blackout. Putang ina, hindi na ako makapagsalita. Tulak na. Sige, na-reset na. Ano sigaw si AJ yun? AJ. EG. Oo na naman si AJ. Hindi ako makapatay ah.
Patis nga, Bi. Okay, rekas na. Si EG pa, si EG. Wait lang. Green nga tayo. Green na. Nadulas. Walang clashing. Green po. Tara, low MP. Tanawan, stage lang. Pa-DB. Left po. Pa-DB. Ikot lang. Siyempre Ikot lang. lumalabas Eto, to. galing. Tara, palabas na. Labas na po. Eto, right. Left mapal. Left po. Tulak left. Yung mga nasa upper ko lang at pansin eh. May galing pa mid. Galing pa mid pa po. Tulak pa. Ubos pa. Ubos na. Reset. Na-shoot. Mali. Yun. Tangina, tinuloy ko pala yun paano. Bilog. May nang-treat pa dito. Okay, reset na. Okay na. Tara mid. Mid po. Eto, galing butas. Pakipansin yung mga isa-isa. Tulak na. Left po. Gamit mo na ng upper ko lang. Tulak pa DB. DB pa. Ito pa, Samson pa. Tulak na. Ba't nagmi-miss? Tulak. Yung Geno sa likod. Tulak. Wala na. Reset. Putang ina nung end gunner eh. Inawat. Sana all. Only sigaw. Grabe ka naman. Papansinin. Okay, reset Alok, na. Okay na lahat. Wait lang, isa pa. Pusi ka lang, Tapak clean. Parekas na si Kyler. Tulak na, tara green. Push. Tara green na. Push pa, low MP. Putang ina, nakuha na naman city namin. Tulak. Ito, tanawan. Tanawan TH. Tulak pa. Ubus na. O, paling patiin. Isoso sa likod, pakipansin, napigil na. Patiin. Palubog na. Parang MH eh. Wala. Low MP. Ay, low SG. Slide daw. Slide. MP slide. Ay, SG slide. Tulak SG slide. Nakataligod lahat. Tulak po. SG slide. Angatin nyo. Angatin nyo. Angat na. Tapos portal mid. Sige, wala lang. Portal lang. Yung mga nasa base, portal sa mid. Takawebo. Naiwan yung kaluluwa ko. Sige, mid lang. Mid lang. Rekas nga. Masiti nga, Bi. Rekas na. Okay na, tara, low SG. Butas. Actually, gago hydro. Pinupuntahan nyo. Low SG, nasa macro. Ay, gago, hydro yan. Albulbul. Dito lang, style muna. Ilalim na slide lang. Dito lang. 5, 4, 3. Angat tayo dito eh. Sa kabila. Dito sa akin, sa macro. Macro ko. Dito sa macro. Gagi, dito nga. Parang di maikutan. Ay, di maano yan. O, dito. O, dito nyo labasin. Ano yan? O, kabila. Kupal. O. Bobo. Ang ina mo. Oh, hilahin ko si pusa. Pay ko si pusa. Kuha pa. Oh, tapak blue. Putang ina pa di. Blue. Timing. Sorry yung Oh, tara, paano tayo? Pa C4. C4 po. Huy, C4. Yung nasa base, pa blue putang ina. City. City ah. Wait lang, hinahabol ko pa yung mga kasama natin. Galing dito. Dito. Putang ina. Tulak pa. Putang ina kasi nung kinaklash eh. Kupal. Tangina mo ning, tuloy sumigaw si AJ ngayon. At least nalipat na yung clashing. Okay na yan. Tang ina. Lumabas na low MP. Portal yan. Regas na. Wala, hindi magka-portal yan. Regas na po. Tara, blue na. Pati STS. Dito lang ha. Magpapa-G1 tayo. G1. Pasok na mid. Padi. Di. Gamit mo na ng ano. Gamit mo na pa Torre side. Torre side mo na. Pakikuha mo naman sa Torre. O, tapos di. Hawak ko di. Tulak pa.
Tulak, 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 ubos pa, ubos pa, ubos pa, ubos pa, ubos pa. Eto nasa gilid no, yung mga nasa gilid, yung Manila, yung Manila, yung Manila. Yung Manila po, Tower. hawak ko. Hawak ko yung Manila, yung toka, napagilan ko. Tulak, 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 tulak. Dito lang, di nga lang, di lang, di lang, di lang, di lang. Meron pa sa tower. Tower, tower, Sabi, tower, pakuha ng tower. tore, pakuha ng tore, naglalakad. tore. Yung mga nasa base pa blue. Tara pa, G1 labas nga, G1 labas, G1 labas, G1 labas, G1 labas, G1 labas, G1 labas, G1 labas. G1 labas, huwag kayong magtore, walang ano yan, walang kontra yan. G1 labas po, G1 labas, G1 labas, G1 labas, G1 labas. Parekas nga dito, parekas dito. G1 labas lang, huy. Dito, dito sa macro ko, upal. O tara nga, pasipar na nga tayo. Sipar pa mid. Mid. Baba. NN. Pamid. Mid lang. Putang ina, nasaan naman to? Wait lang, dito lang. Ano, DB butas lang. Okay, DB butas. Siluwes. Tabi. Tara, last na. Tulak. Right muna po. Right to left. Right to left. Tulak. Yung upper ko lang to, papansin, no? Yung ano, Deox. Ay, sa atin pala yun. Mali. Awit sa'yo. Gusto mo yung Awit sa'yo. pagkakasya natin ah. Scouter, gago. Yung reset na. Gas. Galing bypass. Ayun na. Galing Gabi, bypass. gabi. Obi. Napigilan. Tulak pa. Tulak. Ito pa. Sa ano pa? Blackout pa. Napigilan. Hawak pa. Tulak niya, no? Tulak niyo. Yung Tokyo na reso, pakipansin na. Yung Tokyo sa likod nyo, nasa fence, pakikuha yung Tokyo, Ay, gago. yung Tokyo, Gago ka. naka-macro, tulak pa, obi, Usok ka. yung pix pa, galing pang NN, napigilan na NN pa, tulak pa, na, ubos na. Tabi ko na pala yun. Putang ina no. Di binitawan yung hawak. Sayang. Di na. Akala ko pumasok ka para tulungan ako. Gago ka. Okay, ubos na. Next na, rest Wait na, lang, isa pa, heater pa. Copy. Okay na. Okay na. Tara blue. Ay, minda. Tanawan pa, obi. Obi. Pagka obi, kalat. Hindi, last G. Wala. Galing obi. DB2. Galing DB. Tulak yung Bea Milo. Yung nasa gilid daw, nasa ano? Nasa upper ko lang. Tulak. Kalat. Pareso. Tulak MJ, pa. DB2. Yung MJ. Yung chan pa, yung iska. Nakatak pa. Putang ina, yung tulis na reso ah. Yung tulis po. Ano ko Putang ina, natak sige. pa? Galimid. Galing pa mid. Tapal, left and right. Tapal, yung ano, yung EPS po. Yung EPS. Tulak pa. Rekas na. Ayun na, idol si Tulis na Tulits. Anak nila reso yun ng puta. Padibi nga, Nasa inyo ulit. DB. Ayun na, obi. Lumag, nasa lubog. Clashing lubog. Nakatimerita. Sige, Sige lang, tulak muna. ubusin namin to. Sige, ubusin niya. Tapos diretso na kay lubog ah. Puta action sa likod oh. Sige lang. Sige, napansin. Sorry. Sige, ubos na. Sayang yun. Puta. Sige, ubusin mo to. Sige, ubos na. Ubos na. O, Paubos pamid kayo. Mid na sa base. Mid na. Dali, mid. Buhay pa pala yung mga yun. Ang inaubos si Talisman ko kakareso sa inyo ah. Mid na po. Uy, nasaan ka, gagi? O, tara. Natin. By mid. MI muna, MI 5. 4, Stay. 3. Hitabol na. Hatak na. Tulak. May mga sa tanawantage. Tanawantage makapal. Tanawantage pa. Ubus pa. Gagi, hawak ko. Tulak. Galing pa mid. Napigilan. Tulak pa. Tulak na. XYN par, puta. Ubus na. Yung Zayn pakipansin. Tulak pa. Yung player. Ito pa. Blackout pa. Tulak na. Ubus pa. Sige, ubus lang. Ubus pa. Tulak na. Sige. Bubus talaga. Mamatay na trade sa akin. Inang Hearthstone food. Okay, reset na. Doon nakagalaw, hawak ako ni Arts. Reset na. Hawak ako ni Arts. Naka-trade, puking ina. Tar, green pa. Hindi ko lang tayo niya. Tanawantage.
Tanawantage, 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 tanawantage. Tulak na, Ito, tulak na. Eto, nasa left and right. Nasa right muna. Yung mga nasa right. Yung mga nasa gilid, nasa fence, pakipansin. Tulak na, tulak na, tulak. Pamid. Mid side, mid. Mid po. Ito, M by pamid ah. 5, 4, 3. Hitabol na po. Hitabol M by. Pigilan ko pa. Napigilan ko. Nasa mid pa. Nasa mid po. Nasa mid. Tubig nga. Nakuha ko. Okay, Sarap nun ubos yung pa. hatak na yan. Nakuha ko. Okay, kape. Ay no, sumigaw. Wah! Sabi. Putang ina. Agos forward ko pa. 13:08. Tangina mo ka. Sino yun? Regas ka. May medyo mid. Eto, paloy. Poloy na. Loy. Eto, nasa ilalim ito na advantage. Tanawantage po. Ay, gago. May M-by sa Sige, likod. ubos lang. Sige, ubos lang. Sabi na kasi ni Doy eh. Bagong soundboard ko mamaya. Baka nag-buff yun. Aegis. Tangina. Medyo wa. Tatlo pa sa amin ah. Okay, copy. Isa pa sa amin. Isa pa. Okay na lahat? Okay na? Isa pa. Wait lang. Okay na? Di pa? Okay na? Okay na. Okay na. O, tara mid. Mid po. Pahid. Ay, pa, DB lane. Ilalim na tanawan no ka, marami ah. Ilalim na tanawan no. Paubos mo na ng ilalim. O, kalat na. Ito pa, nasa mid pa. Napigilan. Yung Shikina. Napigilan ko na yan ah. Kasi pa Natibigan na yan. nagbabaril kayo. oh. Tulak pa. Ubus na. Ubus tayo. Ah, sige, reset. Hindi ko makita yung tropa ko mataas yung base damage ah. Oh, Aray ko. aray ko. Reset na? Okay na lahat? Okay na. Tara mid. Mid po. Pa-DB lane. Labas. Labas na. Tulak. Left muna. Left muna po. Left muna. Ay, doy, ah. Ubus pa. Right to right. Left to right. Right na. Yung NYR, ubus na. Ubus tayo. Basta, ang galing Basta, na. Pa-off yung reso nila par. Mga setter. Na-shot Mali kami. yun. Reso mo ko Out lagi. ako ah. Pag ganun, nanahin yun. Okay na lahat. Okay na, tara mid. Tara, butas pa na. DB butas. Yung Manila, pakipansin ha. Hitable na yan. Hitable na po. Hitable na. Tulak. Left and right. Left. Obi nga po. Obi. Side. Likod! Hindi bilibog! Palubog. Napigilan. Gagi, nag-box ako. Awit. Tulak. Nasa upper ko lang at papal. Pa-upper ko lang at kayo. Paling pa mid. Ay, nangatak yung file. Napigilan ko yung mid. Tulak pa. Ubus na. Reset. Ang ina ngayon, nakahatak ako doon sa may labas, sa may ano. Kaya nga nakatak din ako sa labas eh. Puta, Mali nandun pa yun. lang ako sa may slide eh. Reset na. Nasa gitna pa lang ng slide, gago. Gago. Kita mo yung Nern sa may ano, kalangot. Doon nga, hindi eh. Doon nga ako nahihila sa kaliwa pa. Regas nga. Wait lang, test pa namin. Test pa. Patis nga. Okay na, tara mid. Tanawantage tayo. Walang kahing. Tanawantage po. Hindi yan. Tanawan kayo. Okay, galing yan. Tanawantage. Ito, pa-NN. Sabi, may galing sa NN eh. Tara, tulak na. Tulak po. Utang ina na. Paano na? Ay, Pa-DB. Etong DB, abado no, DB. DB po. DB butas lang. Eto galing tanawan. Hindi, padibilbog. Eto galing galing Langot. galing kulangot muna. Paano kayo pa-obi kayo? Obi side kayo. Paki-push nga yung upper kulangot. Paki-push yung upper kulangot. Tulak pa paano? Padibilbog. Padibi. Gamit roadside po. Roadside. Ubus na. Hindi, ubus pa.
Sige, ubos pa, ubos pa, ubos pa, ubos pa, ubos pa, ubos pa. Sige, reset na, reset na. So. Tangina mo isesend sa group ko isesend 'tong TikTok mong gago ka. Add ka pa. Reset na, reset na, reset na. Okay na, kompleto na, kompleto na. Kompleto na po. Tara mid, tara mid, tara mid, tara mid, tara mid. Ano nga pa, NN pa, NN. NN daw pre. NN po, NN po. Ito na. Ito, meron ba sa TH na? Tara, TH na, TH na, TH na. Clashing. Tara, tulak na. Pala P. Low IP po, low IP. O tara pa, TH. Jid, city nga, Jid. Dibilibog. Dibilibog. Dibi to, Wala, dibi to. low IP. LSG. Ay, last G, sorry. Sorry na, last G na. Sige, last G po. Eto mga sapper ko lang at papansin. Tulak pa, OB. Galing pa dibilibog pa. Dibilibog pa, lumog. Tulak. Upper ko lang at. Konti na lang yan, gagi. Tulak. May magagaling pang slide. Gago, nag-miss yung app ko. Sige, wala na, reset na. Sige, tulak niya na. Doon pa sila. People. Kala mo nalunod eh. Sige, Jobleg. Nagtagyo Bubusin mo ba dyan. yun? Andun pa sila. Sige, Nag-iba yung buds. copy. Habol tayo dyan. Wait lang. Parex mo. Wait lang, pre. Wait lang. Isa pa sa amin. Gago kasi Ay, yung ano pa? nag-add sa akin. Apat pa. Dalawa pa. Okay na lahat? Okay na. Wait lang, parekas muna kami. Para mid. Tanaw tage. Ay, tanawan nok. Yung Wait lang, PM mid, pakipansin na, yung PM. Ayun, tara mid. Mid na. Mid. Angat. Baba sa mid, uy. Baba sa mid. Hello? Ito, hawak ko po, tulak na. Tulak na sa mid, nasa mid po. Nasa mid. Galing Hello? DB, galing DB. Nasa mid. DB pa. Galing pa DB. Ano pa? Ano ba 'to? Loki pa po. Yung red. Tangina, ubos na. DB pa. Samson pa. DB. Kalat kayo diyan, huwag kayong umangat. Walang aangat, walang sinabing umangat. Tulak, uy, walang aangat. Tulak pa. Sige, salpok niyo na. Salpok na. Salpok. Ubos na. Sige, reset na. Ang daming umangat na. Sige, request na. Huli ako namatay. Copy. Wait lang. Heater pa namin. Parekas nga. Okay na, tramid. Bit. Patanawan tage. Ilalim na tanawan tage. 5, 4, 3. Hitabal na. Hindi siya pakipansin. Hawak ka na. Hawak ka. At angat. Wala gago sa low MP side. Tapag galing worker. Left and right tapal. Tulak na. Tulak. Napigilan pa. Tulak. Ba't ang dami nasa baba? Okay, nakat ba? Okay, kaya yan. Ano, marami nakapatong sa inyo. Sana all, marami nakapatong. Nabaunan, Uy. boss. Gusto mo patungan. Sige na, request na. Talagang green na po. Pa-image ako. Pa-image. Tara, low MP. Patanawan. Tanawan, left and right. Yung wicked daw, pakipansin na ulit. Tingin na, oh. Tulak. Eto, left makapal. Left po. May mid pa. Tumagas yung roller wave ba? Ay, yung Tawa ko may yung tumagas yung ano, roller. Tulak pa. Tingin mo yung Ito sa tanawan, no? Ay, tulala sa slide, Hindi ni DOP ako. Tulak na. Mayroon pa sa likod. Yung Dolores pa sa likod. Samson pa sa likod. Galing low MP. Sige na, reset na. Green ka na, ligaya. Tangina, Ito, di ako Gaya? binitaan. Naka ano siya, survivor. Sige, kapag tayo. Wait lang. Okay na, tara, green na. Kasi lalaman basa. Green. Low MP na. Tulak. Tanawan tage. Pamid. Tanawan tage. Pamid. Left po. Left elbow na. Left elbow, tulala. Low elbow.
Pakiharang na lang yan sa likod. Pakiharang na lang yan. Tulak na. Tulak pa. Server pa. Tas paring pati siya. Paring pati na naman. Ayan na, Tan. Paring pati Puki naman. na ina. Tara! Tulak. Teach na naman po. Pinanggalingan. Hello, asan kayo? Gagi, wala akong vision dito. Asan kayo? Bus na. Nakat kami sa Loempi. Marami. Sa dalawang party ata yun. Solid yung Gabi. DOP. Kupal. Flashing DB late. Copy. Butas lang. Okay na, wait lang. Marami para sa amin. Patay-patay TS pa namin, test pa. Okay. Parekas nga. Tekas. Okay na lahat. Okay na. Tara mid. Bid na ng stage. Ay, hindi. DB butas. Butas mo na. Yung mga nasa loob mo na pakipansin. Bago lumabas. Pakipansin na nasa loob. Tulak na. Obi side. Ang warning pre, ayaw niya to. Obi side po. Caramel, oh. Oh, galing Nakatulog. taraan na pa dibilawag. Mid galing, mid. Lubog. Oh, galing mid. Ay, sige. Palubog gagi. Lubog na kayo. Lubog muna. Clashing lubog. Palubog pa. Lubog pa. Ubus pa. Nice Galing trade. pa paling likod. Loki pa. Hindi ako. Loki pa. Kita di tumuloy sa atin. Basta. Gagi dito tuloy no. Naghintay lang doon. Yung Loki po umikot pa, nagpalo-MP. Nagpa-touch tanawan, gago. Reset na. Rekas nga. MH. Tara mid. Mid po, pa DB butas, pa DB lubog. DB butas, palubog. Lubog na po. Lubog po. Gamit mo na roadside. Ito muna, blackout muna, paubos muna. Paubos muna. Tapos paling patiin. Yung tulis pa kapansin. Yung tulis, napansin ko na yung tulis, napansin ko na. Yung asin. Yung asin. Tulak pa, patiin. Gamit roadside. Yung mga nasa fence pakikuha. Nasa fence galing pang butas. Galing pang tore. Tore pa. Napigil ka pa yan, ha. Sige pa, tulak pa. Tulak na. Sige, set. Hindi na ako nakakuha tangina ang buhay yan. Tangina kasi yung nag-add sa akin. Mamaya yan, pa-post ka TikTok mo, gago ka. Reset na. Okay na lahat. Parekas nga. Ram MH. Green tayo. Green na. Pala yung pila. Ito, galing Tanaw Teach. Push na. Ubus na. Ubus po. Nasa left mo. Ubus pa. Rekas mo na dito sa Tanawan. Rekas lang dito. Wala bababa. Magpapa-teach tayo. Teach na. Ayan na, galing mid. Galing mid. Tara mid. Tulak pa mid. Tulak pa. Ito, MI pa. 5, 4, 3, 2. Hitabol na. Hawak pa. Tulak pa. Yung Honda. Tulak. Kalatan nyo. Kalat po. Yung Nairobi sa taas. Tawag B. Yung Ino pa. Ubus pa. Sige, go wild. Yung mga nasa base, magpa-portal mid. Portal mid na po. Go wild. 10 seconds. Go wild. Sago.